Kyathĩ kya ũtanu nĩkĩkũmbĩlilwe nĩ kyeva ĩtina wa mwalimũ ũmwe wa Saint Mary's Kinyambu Girls na ũla umĩte kyathĩnĩ kya ngasya kũtiwa nĩ thayũ, vala mĩvango ya alũsi ĩla yĩvanĩĩwe kũtwaĩĩw'a Wathanthatũ twendete wa matukũ 16 yalyũkile kumanwa na mbanga ya lelũ ĩla ĩnowaie Jacqueline Kasau ũla ĩ mũtwawa ũtukũnĩ wa ĩyoo kavindanĩ kala umĩte kyathĩnĩ kya ngasya mũsyĩnĩ kwoo Mĩambanĩ, Kitui kya Katĩ. Jacqueline anakwatie mbanga kĩsionĩ kya Kĩsayanĩ, Makueni, vala mbanga ĩ ĩnowaie andũ ana, e vo mwĩĩtu wake, inya wa mũũme na mũnyanyae woo. Ken Mũlinge na maũvoo. Cynthia Kilonzo nĩ mwĩĩtu inyia wa mũtũtie, vala ũkũelesya mbanga ii ta ĩmatelemisye mũno ĩtina wa kũtwaĩĩsya kyathĩ kya ũtanu kwĩoo, vala ĩtina wa masaa kauta, mwĩĩtu inyia mũkũũ na ũla e mwalimũ sukulunĩ wa eĩtu wa Saint Mary's Kinyambu kauntinĩ ya Makueni, ũtiiwe nĩ thayũ kumana na mbanga ya lelũ kĩsionĩ kya Kĩsayanĩ lelũnĩ wa Kitui Kibwezi. Mauma vamwe maumie twende twasyo almost o saa 1. Na mauma vamwe nĩmendie straight mathi. Na ithyĩ twĩ na makũnĩa simũ wĩoo, nũndũ ona itwĩ twĩnũkie. Ĩndĩ report twamĩkwata kwakya, nĩyo twakũnĩwa simũ, twatavw'a kana nĩmakwatie accident na ngalĩ ĩno ĩmwe ya the wife. Meĩ na ngalĩ ilĩ, ya mũũme na ya sister wakwa, nĩwe mũkũũa wakwa. Makwata accident, andũ ala me ngalĩnĩ ĩsu, ũla ũvĩtie nĩ mũndũ ũmwe, mũndũũme nĩ cousin wa mũũme wake. My sister apasi na kelĩtu kake na mother in law na neighbor woo. Mo kwoo mũsyĩ vetawa Kĩsayanĩ, lakini mathamĩie Kinyambu. Jacqueline ewetwe ta eĩ na ngoo nene na vala eĩ wĩkwatyo mũnene mũsyĩnĩ kwoo, vala yu kwĩanana na mũsyĩ ũũ matanaĩkĩĩa kana nũmatiie. Nĩmeũweta yu kyathĩ kĩla mekũmbanasya kya alũsi ta kyatw'ĩka kya kĩeva, vala meũweta ta me nzĩnĩ wa ndatĩka sya mwisho sya kũmbany'a kyathĩ kĩĩ kya alũsi ya Jacqueline Kasau, na ũla eĩ na myaka 42. Nĩ kĩndũ kyũmũ mũno na kũkĩtĩkĩla, it must take time. Nũndũ ithyĩ tũnavangĩthĩtye harusi na andũ makongwa, makaivanga na makaiva ngalĩ nĩ kana mathi harusinĩ Saturday. In fact, my mother was to go on Thursday, anaenda Alamisi nĩ kana mayũmbani. Nũndũ ithyĩ our dad nĩ late. Na ithyĩ ona twĩsĩ tũtonya kũkyambĩĩla va nũndũ yu kĩla kĩndũ kyonthe nĩtwaconvertingi kyatw'ĩka nĩ mathiko. Nĩtũũneenea harusi, of which is very painful. Twakwata wasyo mũnene mũno nũndũ Jacqueline was a pillar to the family, na nĩtwakwata pigo nene mũno nũndũ wasya mũndũ ũneetengemeo nĩ kĩndũ kĩ vinya. Kwoou twĩ na kyeva kĩnene, lakini nĩtũkwĩtĩkĩla kwenda kwa Ngai nũndũ maũndũ monthe mekĩkaa mĩvangonĩ ya Ngai. Kwoou nĩtũũmũthasya nũndũ maũndũ monthe mekĩkaa kwondũ wa mĩvango ya Ngai. Cha huzunisha sana ni kwamba madam yule ameaga na mtoto wake alikuwa na harusi next week, Saturday hapa Catholic, na ni pigo kubwa sana kwa ward. Kwa hivyo kama kiongozi ama MCA wa this area, ningependa niwapatie pole familia ya Mister Moki na the entire Thange ward. Mwambie poleni sana. Andũ angĩ ana ala nĩ atwai ma mota sya bodaboda nĩmatiiwe nĩ thayũ kauntinĩ ĩsu ya Makueni ũtukũ wa kwamũkĩa suo mbanganĩ kĩvathũkany'o, ĩmwe nĩ kĩsionĩ kya Mũkaa lelũnĩ wa Mombasa kũi Nairobi. Mbanga ĩla ĩtiie ene nthĩ nyanya kauntinĩ ya Makueni mate na thayũ. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.